alla meesha joogtay welcome to soo dhawaada walaashay kalaamiyo janalkeen maanta asxaabta qaaliga intee loo socdaa maanta walaada meel oo wax ii jirta 40 daqiiqa ayaa ii jirtaa u socdaa maasha allah marka soo yar inaan kasoo qabeynaa hadnaa nafis soo qaadano maasha allah asxaabta kusoo dhawaada inaa ilmaha shoogin kusoo gado shoogin ilmaha waaye marka asxaabtay qaali ee waatan kusoo dhawaada maasha allah taan shoogto umaadsantii asxaabtay qaali ee mahadcelin hawsar macaan badan inaan isoo marsiiyo ما ذلك أسمع إنك جالسة أدي أذان ما تستطيع شو أدي أذان فرحي أصحاب تقالي واكد يا سود تكني ملاذ أو طبعا واكن وما شاء الله ما شاء الله تكني إنه مقاعد بتشوفي يا ربنا ما تقدر تخلينا أصحاب تقالي ما كاد ملاذ يا حتى قصة تكني هذا صوت كلمة وأنا إلى أركيسي ملاذ أو ما نقول صوت بحني أو يا ما شاء الله أصحاب إلى الصعود meeshaana imaanay aan rabnaa hadda adeeg inay kargagadana asxaabtay qaaliga quruxda u jeedino meesha shoppinga ilmaha waayaa wax kale ma aha la socda waa kuwa u jeedin maasha allah shoppinga aruurta maanta imaan moolka imaan sanka waan xirxirnay asxaabta dadka samak waa inaa la dejiyana qaskana taswiiro wadiya maasha allah وكان يا أصحابي القليل وجيتنا عملت أمان ضد مشان بتوابيك مع يا أصحاب الله خير كرسوك في الوجود سنين ما شاء الله واحد كمان السمك المها فاهم كلا يريه هون فانتي ما شاء الله هذا أصحاب كمان بحصل قس طبعا قس كان قبرتي جيكت إنه يحيى أمالينا waxaan raadinayaa wiilasha haddana inaan raadin waayo asxaabta meeshana la aadito ujeedin marka waa kanay asxaabtii qaaliga shoppinga caruurta waaye kana shaqo qabaa jinkiisa marka waa fiirna waa isku jumeynayna asxaabta isku soo naqanay خالي واكن كان ما شاء الله درسن كان ربا إن الدكسدو هذين رخيص ويهين ما شاء الله مركوا كسي أصحاب خالي Also ihr seht schon hier sind Schuhe und Kleider so für Sommer. Da sind es Taschenschuhe, hier sind schöne Taschen. Ich stehe auf, das hat mir so gut gefallen. Und hier ist es auch noch Socken. Hier ist es alles einfach billig, jetzt wurde es gemacht. Und jetzt gibt es Sommersachen. Und jetzt, wenn es Winter ist, dann gibt es Wintersachen. Es ist alles so viele Sachen, aber du kannst nicht wissen, welche du dir nimmst und sagst, welche nehme ich mir. Und dann hier sind es so viel. Da seht ihr, und dann sehen wir uns gleich. Ihr werdet es sehen und danach, hier ist es auch Schuhe und Kleider. Da ist es, hier ist Schwimmsachen und hier gemacht wurde. Also sehen wir uns also bis gleich und hier ist es alles. Wenn wir in der Kasse sind, dann werden wir uns sehen oder wenn wir in ein Restaurant sind, dann wird ihr sehen und hier ist es auch. Alles so schön gemacht, da seht ihr schon. Und jetzt gehen wir weiter. Okay, weitergehen. Hier sind Sommersachen. Und dann auch weitergehen wir. Hier sind Herrensachen für die. Dann gehen wir in eine. Da sind jetzt auch Herren-T-Shirt. Also, bis gleich.
Ihr seht schon, da sind Taschen, alle Sachen hier, also BHs und so. Da sind Schuhe. ما شاء الله أصحابي وجديدهم ما أدري شو صوت ماشي أنا استكسرنا وحاول كمان طيب بعديها بفراين شنطة إلى شنطة دقيقة تقصوينا ما تشوفوها إلى ما أنا ثاني ما كان هذا السنة وهندي إلى علاج كتبته بعدين ألعبها هندي وحارة ترك إنه ما تشوفوها أشتغل عليهم ما نقول أفرق كيلو لتر يجرى الصباحي مقبل كسر سحب خالي شوفنا الصباحي سوسونا قلينا بلادي الصوت يا حي ما شاء الله ونور يا حي أديك أديك وطبعا هاي نبدأ سؤال سماع أديك وبي شوفي من إيش تكون هاي مقبل كنا أسمع بيتين قضاء انت وصل قالنا ما شاء الله حتى قوة البنونة وانا الكينة واحنا الكينة والى ارتين بس حتى خالي ايواك وجودينا وخلي معك دفتر ما شاء الله كل فانتر ما شاء الله يا ان عالي ما هي اصحاب طبعا فنانك على قديم ويا الصعبة ايواك انه وجودينا maanta waqti banaanka kusoo qaado waa ilmaha la soo qaado waxaa inan caadi maaha waxaan soo galnay maqaayad Turkish chicken asxaabta waata naftu dhawaada qaado sharafta leh maanta qado waqti Hier ist das alles schon, ihr seht schon, da ist das Hähnchen, Salat, Gurke, Tomaten, Hähnchen, Reis und nicht Reis, aber man sieht man nicht, da ist es schon. جدي نصحى وسوق لبعده حلو ناخذ لا بس حتى خالية ما بنانك لا قديم بنانك إن العادة ما أهاني ده ما شاء الله وجعلت في كيسان الصينية سمع عن بنا وحنا كران لقد المها هي أنا كابت سكول قادن ونا ما أنت بنانك ناس خذينا الصبحني وهكذا أصحاب خالية هذا لا هذا أصحاب Hier ist das alles, ihr seht schon, wir sind im Bahnhofsteig und da ist das alles, wir gehen gleich nach Hause und dann seht ihr, dann gehen wir in den Zug rein. أصحاب خالية واكنا بقى كسر دقن ملاذ يعني إيمان الصعبة ما شاء الله كسر دوامي أصحاب الأشي مثل الأميرة كانوا كان في حي وسالة تفضل ويلكم ليكم تدري عنك بدو كيف كسر دوامي جنة كل شيء نبلع